İstanbul, o Dersim, o Elazığ bacımızı kaldıramayacağımız kadar dardı. Ya tersine gidiyor her şey. Ulan Allah'ım veremediğim bir şeyler vardı. Ya kardeş, altımızda çul yoktu be. Üstümüzde dam akıyordu. Yine de Allahsız kitapsızın çocukları gözünü dikmiş bizim aşkımıza, sevdamıza bakıyorlardı. Ne oldu size be güzel insanlar? Ya kime ne dedik kardeş, kime ne yaptık? Sevdik sadece. Ama yine diyorum ki vursan da beni 100.000 kere, vursan da şu beni kalbimi 1.000.000 kere.